Guys, siapa yang punya mobil solar, kalian wajib coba nih. Tukang solar nih, zat adiktif untuk menaikkan performa pembakaran, membersihkan ruang bakar. Dimasukkan langsung ke tangki ya guys ya, ke tangki bukan ke mesinnya guys ya. Nah, ini bukan zat pewarna atau hal lainnya ya, bukan. Sekarang yang lagi ramai juga tuh, bukan ya. Ini adalah zat adiktif untuk menaikkan performa pembakaran. Jadi teman-teman yang punya mobil solar gas, beli di kedai yang di bawah sekarang juga, jangan sampai kehabisan.